Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya di sini akan menjelaskan yang pertama bagaimana mesin komputasi dan sistem operasi berperan dalam produk teknologi informasimu. Nah, di sini saya sedang membuat aplikasi yang dimana aplikasi itu bermerek Robani karena ayah saya berperan dalam pemberangkatan haji dan umroh dan mempunyai merek Rabbani. Jadi saya akan membuatkan aplikasinya agar memudahkan dan mengembangkan sistem aplikasi pemberangkat jamaah umroh itu melalui internet. Nah, saya akan membuatnya. Saya sudah membuat. Di sini saya akan menjelaskan dulu dalam kedua kode. Yang pertama login page dan navigasi. Yang ini adalah navigasi ya. Saya akan menjelaskan mesin komputasi. Mungkin yang pertama adalah eksekusi kode ya. Nah, mesin komputasi dalam hal ini yaitu mesin Dart ya. Karena saya menggunakan Flutter, saya memakai bahasa Dart yang bertanggung jawab untuk mengeksekusi kode Flutter yang ditulis dalam bahasa Dart. Nah, mesin tersebut memproses instruksi-instruksi dari kode dan mengonferensinya menjadi perintah yang dapat dijalankan oleh perangkat keras. Atas hal kode tersebut akan dieksekusi oleh si Flutter tersebut. Maka menjadilah seperti ini. Nah, ketika kita mencet akun akan kembali lagi ke sini. Jadi saling berketerkaitan antara navigasi dan login page itu. Nah, jalankan widget dan logika aplikasi. Mesin komputasi Flutter ini menjalankan widget dan logika aplikasi yang ditulis di dalam kode. Tentunya menggunakan kode ya aplikasi ini. Nah, ini termasuk mengatur tata letak, menanggapi interaksi pengguna, dan menjalankan semua proses yang terkait dengan aplikasi Flutter-nya. Lalu sistem operasi, mungkin yang pertama ada manajemen memori ya. Si aplikasi ini pasti mempunyai memori. Nah, adapun manajemen memorinya, sistem operasi mengelola alokasi dan dealokasi memori untuk menjalankan sebuah aplikasinya. Nah, karena kalau misalkan aplikasi tidak mempunyai memori atau misalkan database untuk menyimpan sebuah datanya, tidak akan berjalan. Nah, ini melibatkan penjadwalan CPU yang pemisahan sumber daya untuk memastikan aplikasi berjalan secara efisien, efektif, efisien, dan optimal. Lalu manajemen proses. Nah, dari proses aplikasi saya ini, sistem operasi mengelola proses-proses yang berjalan termasuk aplikasi Flutter seperti layar sentuh, keyboard, dan sensor lainnya. Lalu ini mungkin aplikasi Flutter berkomunikasi dengan perangkat keras. Nah, jadi kalau misalkan di HP ya bisa melalui sensor, keyboardnya, layar sentuhnya, dan lain-lain. Lalu penanganan jendela dan UI-nya, sistem operasi bertanggung jawab atas penanganan jendela aplikasi ya. UI ini untuk UI-nya. Lalu ini mencakup manajemen tata letak jendela, manajemen tumpukan aktivitas, dan aspek-aspek yang terkait dengan antarmuka pengguna. Lalu manajemen jaringan dan komunikasi, sistem operasi menyediakan akses ke jaringan dan mengelola komunikasi antara aplikasi dan sumber daya jaringan seperti layanan atau web server. Nah, aplikasi ini menggunakan tentunya membutuhkan sebuah jaringan karena jaringan tersebutlah yang akan menjalankan sebuah aplikasi tersebut. Karena kalau misalkan tidak mempunyai jaringan, aplikasi ini tidak akan berjalan secara lancar. Nah, mungkin itu adalah penjelasan bagaimana mesin komputasi dan sistem operasi berperan dalam produk teknologi saya.